Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira Lachisanu pa 24 June 2022. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu, akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket, akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengoyi yamba kugwira ntchito Lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi: 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwene, tikuyamikanso kumwamba kuti kwatipatsa danga lakuti tikulembeni kalata. Inuyo achimwene anga okondeka, muli bwanji? Koma umangana nde muliko abale anu kuno kwanu kunyasanda? Ayi ndithu, Mulungu akutisunga mwene, tikukwawabe, masiku ndikumapita basi. Lero mundilole kuti ndiyamikirenso mwaja akhweze Buses kamba kuti guliranso sitampa. Munthu unetu ndimanena mobwerezabwereza kuti na amene sanakwereko basi yakhweze pa ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, ameneyo ndiye kuti sanakwerepo basi, chifukwa kwathu kuno nati kati basi ndiye panopa idatsala ndi imodzi yokha basi. Basi yake sinanso ayi, basi yake koma ndi yakhweze basi, yodalirika, simayenda mwaumve ngati anamgogoda enawa. Ayi ndithu, ukakwera timati makhala lili zii, mtima m'malo, kudziwiratu kuti aa, basi tikafika nthawi yabwino basi. Ndikudziwa mwina make mudzifunsa kuti kodi obwande, tamva kuti anthu ayamba tsopano kukwapulana makofi, zikumadzaoneka ngati izi za alliance zalowa tsopano chipasupasu cha ngoti pamatengo, zikukhala bwanji amwene? Zimene zikuchitika ngakhale anthu ngati ifeyo obwantasa tikumalephera kuzimvetsa ndithu kuti kodi makosana akusewera gemu yotani. Anapatsana timabwante tingapo anthu apachimvano cha mavuwo. Kuona zoterezi ndimakhala ndikudzifunsa kuti kodi pamenepa ndiye kuyambira chaka chammawa kukhala zotani? Onyara uchibakera ndi okwapatira tambala anagwerulana kaye mano pang'ono, kuyesayesa zida kaye kuti wamkulu ndani mchipata ichi. Ndikudziwa kuti mwina nanunso mukhala mukudzifunsa mafunso ngati amene tinadzifunsa ife kuti kodi zinthu zakezi ndiye machidwe ake mukuziyendetsa motani? Kufunsa kuti akuluakulu, kodi zakhala bwanji? Wina akuti a amachita matama anthu amenewa, aphunzire kulemekeza aliyense, akapitiriza mokula mtima kumanyoza big ife tidziwaponda chonchi. Mukumbukira ine ndakuwuzani kale kuti miyezi ingapo kuyambira pano ikhala miyezi yosangalatsa kwambiri. Ndakuwuzani kale kuti kwathu kuno zimene makosana awiri kumtundako adagwirizana, sindikudziwa ngati anyamata awo amazimvetsetsa kapena adavomereza. Kupanda kuzimvetsetsa ndithu, ndewu tiyembekezere zambiri kukubwerako. Osalima ndi onzawo chatsika zimene amakhala okambirana, zimadzaoneka kuti anyamata awo ena samadziwa kuti kumakambidwa zotani. Akamamwetulira kumaseka, zimaoneka kuti mwinanso anyamata awo amakhala akudabwa kuti aa, mabigiwa kuti akuti bwanji, akambirana chiyani, akuseka chiyani? Ndakamba kale ulendo wina wake kuti kwathu kuno anthutu amakonda ndewu kwa basi, moti akamaona mmene zinthu zikukhalira pakadali pano, awo makhala odabwa kuti zinthu zakezi kuti mukuziyendesa bwanji makosana? Ayamba liti kumenyana kodi akuluakuluwa? Alefu nthawi nthawi gemu iliyonseyo imene makosana awiri kumtundako akusewera. Ndiyosokoneza kwa basi, ikusokoneza owatsatira, ikusokonezanso angakhale ena. Akusewera gemu yotani? Ndi chani chimene adagwirizana? Ndiye pano mgwirizano wawo uli pati? Inde, usalima nthawi ina yake adakhala ngati akulankhulapo za mgwirizano, adakhala ngati akuphutsula pang'ono kulankhulako za mgwirizano. Tidagwirizana kuti ulendo uno ayende munthu wamkuluyi, ulendo winawo ndidzayende ndineyo. Anthu ambiri ife tinkayembekezera kuti eya, timve tsopano uchatsika kuti akamba chani. Ayi ndithu, kuli zii, anyamata akumakamba ndithu, "Ayi bwana, ineyo mpaka 2030 wo." Koma ikakwana nthawi yoti uchatsika walankhule, kumakhala kuli zii, osadutsa musu za 2030 zoyi, kuwapangitsa anyamata kukhala odabwa kuti chikuchitika ndi chani. Makosana, kunali kutiwitsana ndi dzibakera kuno, koma ifeyo bwandefe timaona ngati nkhani yake ndiyoti anthu sakudziwa kuti kodi kutsogolo kuli zotani. Akumangokhala okayikira kuti kodi ndiye zikuyenda bwanji zinthu zakezi, kupanda atsogoleri kulankhulapo kuti kodi zidzayenda bwanji. Ha, ndewu ngati zimene zayambikazi ndi zosayamba, zichitika ndithu. Kupanda osalima kulankhula ndi anyamata awo kuti, "Ma guys, kodi zinthu zimukuzendetsa bwanji? Takhalani chete inu." Aha, ndewuzo ndezikhala zosayamba. Kupanda ndithu osalima kuwalankhula anyamata kuti, "Ma guys, zimene mwayambazo sizabwino yayi, tiye tiyembekezere tionerere kuti zitha bwanji," ndithu anthu kutiwitsana ndi makofi kukhala kochuluka. Ndale zakwathu kuno, anthu ake amakhala modzimodzi omwewo achimwene, safuna ati kuphunzira kudzera mu mbiri. Kuyambira nthawi ya alidzi, amakhala pa achinyamata amene amafuna kufera dzina la alidzi, kumasonkhetsa ndalama, nkhuku, nkhurembo, mazira, abakha mdzina la munthu wamkulu alidzi. Chiswe sichinali chamasewerayi, chimapanda dala ukupanda khofi limodzi kumaona nazo nyenyezi 15. Atsogoleri a nthawi imeneyo samalankhulapo kanthu zowaletsa, achinyamata amazitenga ngati zimenezi ndiye zabwino. Atabwera malume chempando, ndiye kunalinso achinyamata ma YD, sanali amasewerayi, amadzoka makofi mabwana, kudzoka makofi wa polisi pa gulu, kumumenya majudo opanda oletsetsayi. Anali ndi mphamvu kwambiri zoposa ngakhale magulu achitetezo. Kambewu komwe kaja kaja kachiswe kaja. Kenaka kunadzabwera anyamata abwana chitsulo cha njanji, anyamata athamo, anyamata odzimva kwa basi, akuba osati sewero, komanso ankhanza. Wina akachita zinthu zosemphana ndi abwana, amamupondaponda. Ndimakumbukira amfumu akwathuku anayenda bulu kulili kumutu, kuchititsidwa kaguni poyerayera bunobuno, malipyata chibadwireni ndithu, kamba kusemphana Chichewa ndi munthu wamkulu. Anyamata ake anawagwira ntchito. Kenaka mu nthawi ya Mama Joe, kambewu kake kamodzimodzi komweko ndiye kamadzakhalanso ndi mphamvu zolapitsa kwa basi. Nthawi ya Ablasi Mmerikano ndiye zimakhalakotu viwanyamata amwene vavitho, ndi zimazunguza aliyense amene akuti mfwe kunyoza Ablasi aona nyekhwe. "Ife ndi ana ababa, ife tikuswani basi." Chimwana chigwera pa denga pa nyumba pano kuti phwa, mudzi watso kuti nyekhwe ija ndi imeneyi. Amatha kudula malire achinyamata auje, sitikufuna adzachite misonkhano kunoko, tadula malire, sangadutse apapayi. Nkhani zake zakhala zili zimodzimodzi kwa nthawi yayitali. Tsoka ndilo atsogoleri athu samakamba kanthu pena ayi, amakhala duu. Zimenezi nthawi inake zimapereka chithunzithunzi cholakwika kuti mwinatu amagwirizana nazo zimenezi eti. Ochatsika tawamva alankhulapo pano, tikuyembekezera kuti osalima alankhula chani kwa anyamata awo. Akakhalanso chete, tsopano anthu ayamba manong'onong'o kuti mwinatu kapena osalimawa akumayesa zida, mwina kapena zimene akupanga anyamata awowa akumauzidwa kuti, "Akuluakulu, osawaopa aya, tiye nawoni." Mwanjira iliyonseyo, kambewu akaka kachipoloweka kamayenera kuti kafike pena pakeno kathe. Sitingamakhalire kugwirulana mano chonsecho atsogoleri athu amaseka limodzi, zosamveka ayi. Achimwene, ufunsa zachani kodi? Anzathu othawa nkhondo kwawo, ishi, mavuto achimwene. Momwe muja ndakufotokozerani kale muja achimwene, zilipobe zinthu zina zake zimene tinangoziyamba tisanakonzekere bwinobwino. Tawatenga amene tikuti othawa nkhondo, abale athutu, takawaunjika ku ndende za mdziko muno, malo oti akakhale kumene amayenera kukhala kwadzadza. Sitimadziwa kuti ntchito tayiyambayo anthuwo akhoza kudzadzako ndi kumasowa malo okhala. Anthu amene amachita timalonda tawo m'makwalalamu, kamoyo kawo ndikumayendabe, timakhala nawo limodzi, tikavutika timapita pa magulosali awo kukabwerekako mchere. Mwatsoka asanduka ndende tsopano. Ana ang'onoang'ono sakumvetsetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani ndi makolo athuwa? Makolo athuwa alakwanji? Nchifukwa chani tadzapezeka muno mu ndende, tasiya nyumba yathu yabwinobwino? Kuzizira uku, opanda kugombeza, kugona pansi penipeni. Nchifukwa chani koma? Kwa nthawi ndithu takhala tikumakamba kuti machitidwe athu a zinthu pena pake amakhala aphuma. Kwachuluka DJ dzidzidzi kwathu kuno. Zina timangoona taziyamba. Inde, lamulo ndi lamulo, tikuyenera kulitsata ndithu, koma zimene zikuchitikazi tinayamba taziona koma? Tinakonzekera? Nchifukwa chani koma timakhala ngati mileme, kumangoona pafupi osaona patali, kuzunzana tokhatokha akuda, pamene alipo aziko ni wanu, ndalama ni wathu? Ena anabwera kwathu kuno opanda chilolezo china chilichonse, akukhalatu kwathu konkuno opanda chilichonse. Awo mati akasuka mpaka namanika dzimite mwende dzawo m'matawuni mwali phee. Iwo ndiye samapezekanso wathuphyathupya ayi, zawo zinayera basi. Koma awa akhungu lofanana ndi ifewa, anzathu alolida ngati ife, nde kuchita kuwalongedza mgalimoto ngati zigawenga zovuta kwambiri, adzipita, adzipita kudzakale. Koma inuyo kudzakaleko mukudziwa? Munapitako nthawi inake? Sitingachite zinthu molondola koma? Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse.